All Dag fueren Dausende vu Leit zu Lëtzebuerg an op Lëtzebuerg schaffen, sinn um Wee fir an d'Schoul, besiche Frënn a Bekannter, fueren akafen oder loosse sech eppes liwweren. Lëtzebuerg ass permanent a Beweegung, awer op ganz verschidde Manéieren. An de Stied sinn d'Leit oft ganz gutt un de Stadverkéier ugebonnen, d'Busnetz ass gutt ausgebaut, dofir gëtt et op de Stroossen awer och schonn emol deen een oder anere Stau. Méi kuerz Strecke fir an d'Schoul, op d'Aarbecht oder fir akafen ze goen, kënne meeschtens och mam Vëlo oder zu Fouss erleedegt ginn. Verzichten déi jonk Leit hei ëmmer méi oft op een eegenen Auto? Sëtzen nei Gewunnechte wéi Carsharing sech duerch? Um Land fiert bal jidderee mam Auto an d'Schoul oder op d'Aarbechtsplaz, soss ass een op ëffentlech Verkéiersmëttel ugewisen, déi hei a ganz aneren Ofstänn fuere wéi a Ballungsgebidder. Wéi organiséieren d'Bierger hiren Alldag? Gi se schonn um Heemwee vun der Aarbecht akafen? Fueren se och heiansdo mam Vëlo an de Shoppingzenter an d'Nopeschduerf? Kënnen d'Kanner nëmme mam Taxi Mamma bei hir Frënn kommen? Sinn Trends wéi Homeoffice oder Online-Shopping hei méi verbreet wéi an de Stied? Fir Weeër, Stroossen an den ëffentleche Verkéier plangen ze kënnen, brauch ee wëssenschaftlech fondéiert Informatiounen doriwwer, wéi d'Bierger ënnerwee sinn. An dofir gëtt d'Enquête iwwer d'Mobilitéit Luxmobil duerchgefouert. De Ministère fir nohalteg Entwécklung an Infrastruktur brauch dofir d'Ënnerstëtzung vun der Bevëlkerung. Fir prezis plangen an investéieren ze kënnen, geet et net duer, nëmmen e puer Leit stellvertriedend fir d'ganzt Land ze befroen. Fir d'Ënnerscheeder tëschent den eenzelne Regiounen oder Uertschafte berücksichtegen ze kënnen, ginn elo 40.000 Stéit zu Lëtzebuerg a 45.000 eenzel Grenzgänger befrot. D'Stéit an d'Grenzgänger ginn zoufälleg ausgewielt. Si kënnen dann online, per Bréif oder Telefon matmaachen. D'Enquête fënnt an zwou Phase statt. An der éischter Phas gëtt de Stot gekuckt. Wéi eng Verkéiersmëttel ginn et? Wien a wéi vill Leit wunnen hei? Mat dësen Äntwerte kann d'Enquête an der zweeter Phas op d'Situatioun vum Stot ugepasst ginn, zum Beispill op d'Kanner. Elo gi fir all Persounen d'Donnéeë fir e bestëmmten Datum erhuewen. Firwat, wéi laang a wouhi sidd Dir ënnerwee? Wéi eng Verkéiersmëttel benotzt Dir? All Wee, egal wéi kuerz, ass dobäi wichteg, sief et an den Zeitungsbuttik oder mam Hond ronderëm de Block. Fir d'Froen ze beäntwere brauch een ongeféier 10 Minutte pro Persoun. Fachleit erfaassen an analyséieren d'Resultater vun der Enquête. Informatiounen, déi fir d'Verkéiersplanung wichteg sinn, ginn dann nach ergänzt, zum Beispill d'Distanz bis zur nächster Haltestell. Duerno ginn all d'Adressen an d'Nimm geläscht. Et gi keng Donnéeë verëffentlecht oder weiderginn, déi mat Ärer Persoun a Verbindung bruecht kéinte ginn. D'Participatioun ass fräiwëlleg, hëlleft awer wannechgelift mat, wann och Dir opgefuerdert gitt fir matzemaachen, egal ob Dir vill ënnerwee sidd oder net oft aus dem Haus gitt. Är Participatioun ass wichteg, well nëmmen esou kënnen och Informatiounen iwwert Är Wunngéigend an Är Mobilitéitsgewunnechten an d'Enquête mat abezu ginn. Nëmme wa fir Jonk an Al, fir d'Stad a Land kloer ass, wéi sech d'Mobilitéit entwéckelt, kann d'Verkéiersoffer esou erhalen an ausgebaut ginn, datt Dir Ären Alldag esou kamoud ewéi méiglech organiséiere kënnt. Wann Dir ausgewielt gi sidd, da kritt Dir vum Ministère fir nohalteg Entwécklung an Infrastruktur eng Invitatioun fir matzemaachen. D'Enquête selwer gëtt vun INFAS, dem Institut für angewandte Sozialwissenschaften, duerchgefouert.